Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 5 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, lapolis in anmas lekor Msye Augustin Loze, aze 65 an, sorti Roche Caiman, dan en lanmar dan rezyon Barbarons. Nou pou osi vwar plis detay lo bann mezir ki Komisyon Transpor lo Later pe al ranforsi pour ganny akse avek semen Lari Bazar ziska kot finisyon semen Felix Paul. Nou pou osi vwar kongre US ki ti fer yer apremidi kot zot in devwal zot tenm, Nouvo US, sel opsyon pour Sesel, kot zot in met lanfaz lo nesesite ki zonm i reste o sant devlopman, zenn i kapab liber zot potansyel e pep Seselwa i reste dan dinyite dan en Sesel ki lib e ini. Touzour dan bilten, Minister Lanvironnman i mobiliz sa trwa departman anba son minister pour netway lans kot napa kontrakter atraver pei pour komemor Lazournen Lanvironnman ki selebre le 5 Zen anba tenm En Sel Later. Bilten an detay, lapolis in anmas lekor Augustin Loze, aze 65 an, sorti Roche Caiman, sa ti dan en lanmar dan rezyon Barbarons. Sete yer midi 10 ki lapolis ti ganny rapor ki Msye Loze ti'n kit son lakour Roche Caiman depi bomaten e i pa ti ankor retournen. Lapolis ti ganny enformen ver midi en kar ozordi apremidi ki lekor Msye Loze in ganny vwar dan sa lanmar. En lanket in konmanse antretan ki rezilta letopsi i etabli sirkonstans e lakoz son lanmor. Apartir demen, Lendi le 6 Zen, pou annan restriksyon lo ler ki transpor i sirkile lo semen Lari Bazar, depi 6 er edmi bomaten ziska 5 er edmi apremidi, Lendi pour Vandredi. Sa morso semen ki al fini kot semen Felix Paul pou reste fermen pour bann transpor. Sanmdi, sa semen pou fermen depi 6 er edmi bomaten ziska 3 er apremidi. Sa nouvo restriksyon pe al ganny ranforsi avek plis disiplin, en travay ki pe ganny fer par Komisyon Transpor lo Later konzwentman avek lapolis. Kot larantre semen Lari Bazar vizavi avek laboutik Chez Dinou, gard trafik avek lasistans lapolis pe kontrol transpor ki pe antre dan Lari Bazar. I fer trwa Sanmdi konsekitiv depi ki annan prezans gard trafik ek lapolis dan sa landrwa. Sa i akoz Lari Bazar i deza en semen kot akse i restrikte pour transpor komersyal, me ziska resaman bann lord pa ti pe ganny swiv. Me avek nouvo lord pour sa morso semen ki'n aprouve 4 mwan pase, an Fevriye, okenn transpor pou napa drwa antre ant 6 er edmi bomaten ziska 5 er edmi apremidi, Lendi ziska Vandredi, e Sanmdi ant 6 er edmi bomaten ek 3 er apremidi. Akoz vin koumsa, nou'n vwar ki, etan ti annan sa restriksyon, ti annan bokou transpor ki antre, bann transpor ki ti park anndan dan Lari Bazar, e nou vwar ki Lari Bazar tou konzested dimoun. Donk, road safety i en problenm. Nou ganny bokou konplent kot i annan bann mini missiles, kot transpor i mars lo larout, i pye dimoun, i menm tap dimoun. Ok, e sa i en danze. Ok, so, e osi etan nou get bann ler ki operasyonnel, i annan bokou dimoun. Menm lekol, menm apre lekol ki pe pase, e menm dan Sanmdi, letan dimoun pe fer zot shopping, nou vwar ki dan transpor pe sirkile. Dimoun pe donn diferan rezon, i al aste keksoz, ben non, me selman pa zis en nwizans, e i vin en nwizans. So, sa lalwa li, i pou kontrol sa net. So, teknikman, i pedestrianize sa bann letan ki i fer dan apremidi. Dan Dimans, semen Lari Bazar ki al fini kot semen Felix Paul pou reste ouver. Nou pou annan zofisye la, pandan bann letan ki fermen, pou fer sir ki i annan kontrol. So, la devan e menm deryer kot exit, parski dimoun i ava reverse dan exit. So, nou pou annan zofisye la toultan, ansanm avek lapolis ki pou asiste. Pli tar, Komisyon Transpor i anvizaze met baro pour kontrol sirkilasyon trafik lo sa morso semen. Me i annan leksepsyon, parey pour bann vander dizef ek peser ki antre, sorti lo lanmer apre 6 er edmi bomaten. Pour bann rezidan ki reste, sa nou pou annan bann pas nou pou donn zot, pour kapab, se pa nou pour avek sa ler restriksyon osi. Nou pou annan bann pas nou donn zot, me parey nou konnen laboutik, me pli ba, sa en dokiman ki ganny donnen par sa boutikye pour dir, me pli ranmase. Sa nou kapab pran diskresyon. Me selman pou annan dimoun ki pou fer follow up, fer sir ki i pe anmas sa me pe lave. Ok, pour bann dimoun ki Komisyon pa lour, kapab ki la, nou fer neseser, pa koz en pti tan kot nou ale, nou anmas, nou kapab, tou nou maksimonm. Pour ede ki sa fwa si lord anba lalwa transpor lo semen i ganny mentenir, Komisyon Transpor pe ganny lasistans seksyon trafik dan lapolis. Sa bann mezir pe ganny ranforsi pour asir lord e sekirite piblik dan lari bazar. Bann transpor ki pe antre sorti, i koz en lenkonvenyan pour sa bann dimoun ki pe fer zot bann pti aste, bann zafer. E prezan, ou konnen dimoun i bezwen vey transpor dan plas anmenn son bann prodwi byen, i bezwen pe vey transpor anmenmtan, transpor pe vin par deryer zot. Si bann dimoun i refize, ki lalwa pou fer kont sa bann dimoun? Well, si zot refize, zot still antre, parey mon dir ou, nou pou pran aksyon legal. Whether nou issue zot ek zot tiket, ki konmela zot konn byen pour dir en tiket i 1000 roupi, ouswa nou annan bann case, bann file ki nou fer, nou anmenn an. Si zot pa pey zot tiket, nou fer file, nou met zot an. Nou demann dimoun pour comply, e nou dir zot, zot koperasyon, osi pour benefisye tou dimoun. Parey Msye Bastienne i dir, ou kapab fer prosedir, an plis nou kapab met bidze pour ankour. Nou pa oule bann keksoz i arive. So, pour safety tou dimoun ki servi, ok, nou demann zot zot koperasyon, nou demann zot lantant pour ed nou kapab fer keksoz pour arive. I annan konsern ki car park pirat, ki en car park peye, pou napa ase lespas pour tou sa transpor ki servi sa landrwa, la ki bann dimoun ki travay dan lari bazar pe ganny demande pour osi servi sa car park. Komisyon Transpor i ankouraz bann dimoun avek biznes dan lari bazar pour zot fer zot bann aktivite relye avek zot biznes avan 6h30 bomaten ou apre 5h30 apremidi. Tenm nouvo US se lopsyon pour Sesel, i mark komansman en nouvo letap dan promouvwar prensip parti United Seychelles. Se prezidan sa parti, Dokter Patrick Herminie, ki'n dir sa letan i ti devwal sa tenm ki pou diriz travay United Seychelles pour sa prosen 3 an. Sa tenm in ganny devwale pandan zot 35yenm kongre anyel ki'n fer yer apremidi kot ICCS. Sa 35yenm kongre parti United Seychelles i swiv plizyer rankont ki bann manm in fer ant le 20 Avril a le 4 Me pour diskit lo serten lamannman dan konstitisyon sa parti. Dan sa enn rankont, kongre ti vote pour ratifye lamannman dan lartik 3 konstitisyon parti, ki'n etabli laz pour vin en manm a 18 an olye 15 an, parey ti ete avan, sa pour met li an akor avek lalwa bann parti politik. Pandan kongre, ti osi annan trwa nouvo manm lo komite santral ki ti ganny entrodwi, sa i Paul Ernesta, Wilfred Fremino e Dennis Rose, ki nouvo tyermenn Forum Lazenes United Seychelles. Pwen for sa rankont ti letan prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, ti devwal tenm nouvo US se lopsyon pour Sesel, ki pou diriz travay sa parti pour sa prosen 3 an. I dir ki sa tenm i mark komansman en nouvo letap pour promouvwar prensip parti, ki zonm i reste o sant devlopman, zenn i kapab liber zot potansyel e ki pep Seselwa i reste dan dinyite dan en Sesel lib e ini. In osi dir ki sa tenm i redinamiz e revwar mobilizasyon baz parti e i osi repozisyonn parti pour soutenir laklas mwayenn. La i ti pas lo serten pwen anliny avek prensip ki sa nouvo US pou met lanfaz lo la dan lentere byennet lepep Seselwa. Nouvo US i rekonnet ki pa tou travayer ki ganny menm saler. Alor, prensip santral, nou prensip santral, pou egzize ki nou entrodwir sipor sosyal pour asire ki en fanmir ki pe travay, mon repete, en fanmir ki pe travay, me ki pa kapab fer de bout zwenn, pa pe kapab viv en lavi desan dan dinyite, pa pe kapab donn en repa nourisan son zanfan, sa fanmir travayer i ganny soutyen neseser pour permet li ek son zanfan sorti dan sa latrap lapovrete ki bokou fanmir Seselwa i war zot ladan ozordi. Retir sa pep anba sa fardo lavi ser i pou en demars enportan sa nouvo US. Nouvo US i rekonnet nesesite pour annan en polisi nitrisyon ki ankadre bann komodite esansyel, bann komodite ki nou servi toulezour, pour asire ki sa bann komodite de baz i reste a tou moman abordab pour Seselwa. E i neseser ki nou zanfan, tou zanfan, i grandi dan konfor, ki zanfan i ganny en repa adekwa, lwen ek bann move lenfliyans tel ki labi sibstans. Alors, pour paran ki zot saler i ba, nouvo US i garanti zot led an plis atraver bann benefis pour swen zanfan. Lezot sa bann pwen i enkli lepanouisman lazenes, revwar rol militer, donn valer bann pti biznes e kas monopoli dan diferan sekter. Pandan son diskour, Dokter Herminie in osi demann bann manm e siporter parti US pour reste ini, konekte avek bann zabitan e angaze dan lakominote pour pli byen konn bezwen e laspirasyon bann dimoun. Malgre nou dan gro tanpet, pa nou tou ki dan menm bato. I annan ki lavi i roz, i annan, lamazorite de nou, ki zot soufrans i agrandi toulezour. Alor, annou aranz nou bato. Me pour nou reisi, ser, frer militan, fodre nou travay dir. Fodre nou retourn ver lepep, ver nou siporter fidel, ver travayer Seselwa. Pour ranport laviktwar, fodre nou travay dir ek disiplin. Napa lot opsyon. Alors, mon sipliy ek zot, demen menm, nou retourn lo teren, arme avek prensip nouvo US. Bann ki pe kont lo en divizyon dan nou parti pour zot reste o pouvwar, ozordi mon annan move nouvel pour zot. US i pli ini ki zanmen. Sa 35yenm Kongre Anyel Parti United Seychelles ti termin avek animasyon. Lekol Primer Plaisance in fer louvertir son zarden kot bann zanfan in plant zot prop fri e legim. Sa striktir ki osi donn lonbraz ti'n ganny sipor avek Women's Lions Club. Bi sa zarden se pour edik etidyan pour apresye lanvironnman e pour montre zot lenportans plant zot prop manze dan Sesel. Lekol Primer Plaisance i met en gran lenportans lo lanvironnman dan zot laklas toulezour. Sa lekol i annan en eco club. Bi sa klib se pour edik zanfan lo lenportans lanvironnman. Direktris sa lekol, Thérèse Athanase, i anvi ki bann etidyan i aprann plis lo lanvironnman Sesel. I krwar ki i neseser pour zanfan ganny leksperyans avek lanatir pour vreman apresye li e pour zot kapab protez e pran swen avek lanvironnman. Sa lekol in fer laplikasyon pour partisip dan en proze zarden avek Seychelles Centennial Women's Lions Club an 2019. Sa proze Lions Club in inisye pour siport diferan lekol pour fer en zarden pour ed zanfan konpran lenportans plant manze. Sa zarden in fer par travayer e etidyan sa lekol avek led UNDP ek diferan fermye. Daniel Morin, tyermenn Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé, in parmi bann fermye ki'n ed sa lekol pour fer zot zarden. Ozordi, lenportans manze, lenportans plant nou menm, nou kapab war, akoz ozordi lemonn, Covid, lager, i pe montre nou ozordi ki nou bezwen depan lo nou menm Sesel. Nou pa bezwen depan antyerman lo lenportasyon. Nou bezwen tourn ver nou lokal. Mon kontan ki sa bann mis lekol pe anmenn sa ver zanfan pour rekonmans zenerasyon dan lagrikiltir. Definitivman, ou bezwen montre marmay depi zot ankor pti, montre zot sa lentere. Pa ler en zanfan in gran ki ou pral montre li pour li al dan lagrikiltir, pour dir i bezwen manze. Depi pti ou montre li pour vin sa lentere, pour kontan lagrikiltir. Akoz lagrikiltir, si ou pa kontan li, ou pa pou kapab fer li. Bann etidyan pou benefisye avek sa zarden dan zot leson lasyans e donn zot konesans lo lanvironnman Sesel. Zarden Lekol Primer Plaisance in fini fer sa lannen. Louvertir sa zarden in fer kot sa lekol Vandredi le 27 Me, kot plizyer etidyan diferan laz in fer performans pour bann envite. Sheila Zialor i ansenyan lar kot Lekol Primer Plaisance. In ekri sa sanson e i swete ki bann zanfan i aprann pour apresye lanvironnman. I annan zanfan pa pe ganny konpran ki mannyer nou sipoze pran ka avek nou lanvironnman. Zot war zwazo, wi, zot war pwason, zot war lesyel, zot war lanmer. Me selman i bezwen en dimoun pour ansenny zot ki mannyer ou bezwen protez ou lanvironnman, ou bezwen pran ka avek li, ou bezwen prezerv li. Ler nou ti konmans sa sanson, zot ti krwar nou pe vin zis vin sante. Mon'n bezwen pran en letan avek zot pour fer zot konnen pour dir, zanfan, pour kapab sant sa sanson avek lanmour, pour sant li avek pasyon, ou bezwen apresye sa lesyel ki zot pe war la. apresye tou sa ki nou nonmen dan sa sanson. E la in donn zot plis sa lanmour, sa lanvi konmsi pour sant li avek en meaning zot osi. Lekol Primer Plaisance i 11yenm lekol Sesel ki'n fer en zarden avek led Lions Club. Sa proze pou fer grandi en nouvo zenerasyon ki konn lenportans protez nou lanvironnman e mannyer pou servi li, pou plant zot prop manze dan en fason soutenab. Plizyer lans lo Praslin atraver pei kot napa kontrakter pe ganny netwaye pou komemor Lazournen Lanvironnman ki selebre le 5 Zen. Sa lannen, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in mobiliz sa trwa departman ki tonm anba son minister pou fer netwayaz zeneral lo bann lans kot napa en kontrakter. Netwayaz in komanse lo serten lans lo Praslin, Mahé e osi lo La Digue. Lo Lans Konsolasyon, travayer Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, enkli Departman Lagrikiltir e Lanvironnman, ti'n ranpli zot grenye avek salte ki zot ti'n ranmase lo sa lans. Salte i enkli plastik e boutey ki'n ganny trennen par laroul e osi bann ki dimoun in kit lo lans e bann ki zot in osi zet dan lapay apre piknik. Lo lans Anse Kerlan deryer Lasapel, travayer sa minister ti pe ankor ranmas bann sak plastik chips e bwat juice ki ti'n ganny zete. Ti osi annan en group travayer Nepale ki ti sorti hike ki ti'n vin repoze lo lans, zot ti volonterman donn en koudmen netwaye. LWMA i dir rezon det akoz sa bann lans pa ganny netwaye, se akoz i pa ganny frekante bokou par manm piblik, swa i annan en proze restorasyon lakot, ki fer Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, pa vwar li en priyorite pour enkli li dan bidze netwayaz. Zofisye sinyor kot Minister Lanvironnman pour Praslin e La Digue, Shirley Joubert, i demann tou dimoun pour pran zot responsabilite e ede kit lanvironnman prop. So, tenm lanvironnman ki nou pe servi sa lannen i en sel later. Sa i en reminder ki nou tou nou annan en sel keksoz an komen, sa se nou lanvironnman. I fer nou realize ki nou bezwen viv en pe pli soutenab pour nou kapab ranvers bann lefe ki sanzman klima avek bann diferan sours polisyon pe annan dan nou lanvironnman. So, lobzektif minister se pour rasanble bann staff dan bann diferan departman, lorganizasyon, osi dimoun dan kominote pour partisip ansanm dan bann diferan progranm lanvironnman ki pou anmenn benefis pour nou tou. So, parmi bann aktivite ki nou'n progranmen, i annan bann netwayaz lans lo Praslin e La Digue, nou annan bann rebwazman lafore osi byen ki lo lakot, e apre nou annan bann plant ki nou pe al plante kot lekol, bann plant fri ki nou pe al plante kot lekol La Christ plito. So, parmi lamazorite lans, i annan bann kontrakter ki netwaye. Me menm sa, i annan bann lans ki en pe popiler, ki demann en latansyon adisyonnel, par egzanp, Anse Lazio avek Anse Source d'Argent. Nou annan bann group ki'n rasanble, bann fruit vendors, bann diferan group dan kominote ansanm avek zot ki pe zwenn pour netway sa de lans. Apre, adisyonnel, nou annan bann lans, par egzanp, Anse Coco, Anse Songe, La Pointe, Saint Sauveur, i annan bann diferan group osi ki pe netwaye. Bann dimoun kot lakour, sa ki zot kapab, ki annan ase landrwa dan zot zarden, mon ankouraz zot pour plant en plant fri e osi en plant andemik. So, zot kapab ganny sa kot Lofis Lagrikiltir e kot Lofis Lanvironnman e avek kot Trash. Aktivite pour komemor Lazournen Lanvironnman anba tenm En Sel Later pou kontinyen pandan mwa Zen, e minister i ankouraz manm piblik, enkli bann lezot lorganizasyon prive, pour kontinyen anver proteksyon lanvironnman. Plant Conservation Action Group in devwal en plak komemorativ an memwar Katie Beaver. Katie in ed bokou dan konservasyon lanvironnman isi Sesel. Travay ki Katie in fer, in menm fer ki i annan en fouzer ki'n ganny nonmen apre li. Ansyen Minis Lanvironnman Didier Doglé e Lindsay Chong Seng, ki de manm Plant Conservation Action Group, en groupman ki ti formen an 2003, ti devwal plak komemorativ an loner Katie Beaver, ki ti mor an Oktob 2021. Sa levennman ti ganny fer dan plantasyon dite, dan prezans bann manm sa group ki serten i sorti direkteman dan domenn lanvironnman, seksyon lafore, seksyon botanik, ensi ki etidyan liniversite. Madanm Beaver in renonmen dan domenn proteksyon plant, kot in dedye bokou son letan fer letid lo bann plant ki trouve Sesel. In ekrir plizyer liv e gid lo plant ki pe ede promouvwar lanvironnman parmi bann zanfan e adilt. Katie ti adopte sa landrwa dan plantasyon dite. Sa sit i en landrwa kot plizyer zenn ki pe fer letid lo plant i kapab vin fer zot resers. Pitcher i annan en pti atasman e i pik dan lezer. E i napa sa deranze pikan devan. Dokter Christopher Kaiser Bunbury, i en senior lecturer dan Liniversite Exeter, UK, in travay akote Katie. And I think Katie, whose first interest was also in the animal kingdom, and then I thought she came here and there's too many people working on animals already. So, and she always said, "Oh, let's look at the little critters and creatures." And then she realized that the underdog was actually the plants. And then she decided, I think, to invest into, yes, all of the little tiny plants, but also the bigger plants. And I think the reason why we got on so well and why I took her on as my mentor was really because she envisaged also that combination, and she said the only way we can preserve Seychelles' plant biodiversity is by actually connecting the plants and the animals and looking at the community. Lindsay Chong Seng in mari Katie pour 38 an, i dir ki konservasyon e restorasyon i en zafer ki lontan pe ganny fer. Okour sa seremoni devwal plak, i ti fer en remark ki parmi bann premye ka, i letan Prens Sharam ti aste Daros e i ti pey bann travayer 2 roupi pour sak pye dibwa ki zot plante. Serten travayer ti profite pour fer en pe plis larzan e zot ti plant 10,000 pye par mwan. Sa ki vreman ankourazan avek sa proze, se ler Chris Kaiser ti vini, ti deside pour servi en melanz, servi bann erbisid, servi bann chainsaw pour koup bann gro pye dibwa ki pa ti sipoze la. Dan en lespas 2 an, zot in remark pour dir ti annan en gran amelyorasyon dan sa ki nou apel pollination network, setadir bann zensek ki fer polinizasyon. En kantite dimoun i pa realize lenportans bann zensek parey bann bees. Pour amelyor sa landrwa kot bokou dimoun i konn dan dite san sousi, Msye Chong Seng i dir en kantite travay in bezwen ganny fer akoz sak fwa en gro lapli i tonbe, zerb i repouse e Madanm Beaver ti bezwen fer kantite mobilizasyon. E tousala in en vre challenge, me selman in persiste e finalman mon krwar son secret weapon se sa ki nou apel tiger biscuit, en espes ti biskwi ki ti fer. E sak fwa nou ti vin fer travay volonter, bann dimoun ti kontan manz sa biskwi. E mon krwar si sa proze i ankor la, se akoz sa biskwi. Dokter Bunbury i dir ki zot devret gard memwar Katie vivan e ki zot devret kontinyen gard sa landrwa an bon eta. We really have a duty of not failing her on that idea and vision, in the way that we can't just come in and do certain things to a site and then go off and do other things, but we actually need to look after them and maintain them. So in that sense, I think things are coming together, and I think Katie would love it, because you see that people are coming and visiting, they're taking away, hopefully they're bringing their children. HASO in organiz en latelye en zour pour son bann volonter, sa pour sansibiliz zot en pe plis lo lotonomi korporel e lentegrite. Sa i osi tenm en kanpanny ki sa lorganizasyon ki travay an sipor VIH SIDA pe al lanse byento. Msye Benjamin Vel ti fasilitater sa latelye ki ti fer kot Trwa Ble Lopital Sesel avek lasistans AIDS and Rights Alliance for Southern Africa. Pou koz en pe lo drwa imen fondamantal, bann drwa imen fondamantal ki tou dimoun i annan. E sa apre nou pe tous bord lotonomi, kot dimoun i konnen, fer dimoun konnen pour dir li ki met son lekor e i kapab fer desizyon pour son lekor. E an menm tan dan nou kanpanny, se sa ki nou pe aborde, kot annan de ler tro bokou desizyon ki ganny pran pour en dimoun san ki li i dakor avek sa ki pe arive, i bezwen aksepte. E nou pe fer dimoun konnen pour dir i annan en swa, son lekor pour li, i bezwen pran desizyon pour son lekor. Ou konnen bodily autonomy and integrity i en keksoz ki lontan i egziste, i pa en nouvo keksoz. Me selman ki arive, i paret ki dousman, dousman, i pe ganny oubliye, ouswa i annan bann lalwa, bann polisi ki pase, ki pe abiz sa en pti pe. Gete nou pe diskit lo en kantite keksoz, par egzanp, nou annan, konmela nou annan en kominote, nou dir sa bann lorganizasyon LGBTI. Sa bann dimoun annan de landrwa pa oule aksepte zot. I annan de landrwa ki fer bann direktiv pour zot. Mannyer ou konnen, be body lotonomi, nou pe dir sa bann dimoun i bezwen egziste akoz sa mo la nou menm i dir everybody counts. Alor zot osi zot kapab pran desizyon pour zot prop lekor. Apre i annan bann servis ki annan deler i ganny aplike across the board ki en dimoun napa swa. Apre nou annan en kominote osi ki nou bezwen kalkile ler nou pe al fer nou kanpanny, fer dimoun konpran mannyer bann desizyon i ganny pran. Parey nou annan bann dimoun ki andikape, ki pa kapab pran desizyon pour en rezon ou lot, lekel ki pran. Ou konnen bann keksoz koumsa pour nou kapab fer tou dimoun annan en right, annan en swa dan son lekor pour li.